Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un feliz tardi na bosnan tur. Nos ta den nos programa di deporte manera semper bosnan a custuma cune di djaluna pa djabierne. Y mira nos ta trece bo informacionnan di deporte cu bo por confia den un ambiente hopi dushi asina tin bia un parti di e fun. Asina pa tur hende sinti nan tiki alegre. E m'a comprende cu hasta e programa di deporte aki ta ta yena e ta un manera un e almuerzo no ta almuerzo nan ta bisa? Si, ta manera e lunch di merdia pa hopi hende. Kimen scuchando deporte mes, Bos di Boneiru, nan barica ta yena. Kimen tur hende ta cla na trabao, nan sa comprende hasta nan ta break. Ora nan ta pidi pa dje dos or bati pa nan break pa nan bai come noticia di deporte di Bos di Boneiru. Asina nan a bisa nos. Un saludo pa Feliciano Piloto, pa Erika Mercera trahando duro riba e parti di premiacion di nos deportistanan di aña. Esai ta bai tuma luga fin di luna aki, e fecha t'ei caba. Den e curso di otro siman nos ta cuminsa anuncia tur locual nan cu ta prepara pa cu premiacion di nos deportistanan cu a destaca den 2024, loke cu a bin pa hopi tempo caba cu e programa di deporte aki ta haci durante di aña y tambe den comienso di aña, cordando riba tur nos deportistanan cu a sobresali. Ey Boris, bo ta den? Bo ta den e deportistanan cu ta sobresali aña pasa? Sè? Mi ta den ceremonia si. Ah, bo ta ey si. Den ceremonia bo ta ey, ke mefero bo ta ey ta premia premia bo. Ah, ok, bon, si. Si, nee, esey ta Boris. Pero fe ora cu Boris ta ey, n'e ceremonia, Ta ta premia nan a premi'é. Pasobra el a ricibi su premio, anto e ta contento cu su premio. Para tras di camara atra. Oh? Si? Ki baña? Baña un galiña den tas. Esunnan cu nan a parti den tas, el a gusta buta webu? Ah, el a bay wea. E galiña lo bai wea hombre. Bo ser a cri'é pa e buta webu pa e rende no. Na wea el a bai, galiña stobá. Asina shownan. Nos ta bai ranka sali. Ayer a tin continuacion di e campeonato di FFB ku a tuma luga den Stadion Antonio Trinidad, stadion internacional. Caminda Estrellas a topa ekipo di Arriba Peru. Tabata un wega bastante interesante, bastante pertá mes tambe, ku a segun e informashonnan ku nos a haña, tabata ku ekipo di Estrellas ta esun ku a sali di e porta grandi ora ku Arriba Peru a haña oportunidat di kaba e wega a lo ménos ku un empate, pero nan no a sa di kristalisá esei dor di un penalti ku nan a haña den kasi kabamentu di wega, no Boris? Nos por mira e manera e wega di Real Rincon Uruguay kon a djarason? Di kon a djamars? Si, si, interesante. Nan hende nan a yama mi ayer ta tene rabia ku mi wak. Nan ta rabia ku mi durante dia, ta tene ku ta kontentu, ta tene yama mi pidi mi number pa nan bai kumpra number. Otro yama pa pa bisa mi ku ta den kopi, den boli kristal mi ta wak. Otro yama pa bisa ku si tambe stroba nan di gana. Bo kono simplemente nara ma nara historia di futbol ta skirbi toch? Oh, ekipo di Real Rincon ta un ekipo ku n'e ultimo sekondenan bo por bisa ku hey, m'a empatá òf m'a gana nan. E ultimo sekondenan kosnan straño ta pasa den stadion Antonio Trinidad ora Real Rincon ta hunga. Por ta den stadion di Playa e e suerte nei no ta konta serka nan pasobra ta tin un bia Real Rincon den un final ku Juventus na Playa. Real ku 11 hungadó Juventus ku nuebe hungadó tòg ta bounce back gana Real. Den pitu tambe mas o menos den pitu asina aki pa asina titula campeon riba ekipo di Real. Men con cu Real tabata ta celebra den tribuna e temporada ey, historia no wak ken ta corda coy, Ibiza Rose por ta ta corda e temporada ey, ken ta corda den stadion. Rilov ya ngaya carchi cora den cuminsamento di wega, anto despues nan a saca un mucho homber cu yama Siki subi riba tereno. Bòl tu skor. Ora ku Real tabata gana, bòl te skor. Asina Juventus a titulá kampion. Pero despues na 2018 tambe Real a saka e sla bèk di kasi ya di un forma relámpago tambe ora ku nan a enfrentá e mesun Juventus tambe den stadion Antonio Trinidad ora ku henter e fanátikonan di Juventus tabata selebrá den stadion. Ta tambú ku tur kos ey sigui move Juventus sigui move ta grita den stadion a sali un Robert Frans den e minuutnan final empata e partido manda e kos bai verlenging anto kaba masakra ekipo di Juventus asina ey e racha e tem e dia ey e racha di Juventus a bin kaba tambe. Ku te awe ainda nan ta struggle pa yega n'e level kaminda nan ta ta e temporada ei. E famoso nuebe hungadornan ku a bin for di Kòrsou pa reforsá e ekipo di Juventus. Anto ora ku tur hende tabata selebrá sigui move Juventus, sigui move, Robert Frans ku un tiru di kasi banda di middenlijn ei ta empatá E wega y bòl te score despues. Cuminda na final te wega caba e temporada ey ta den con tal Real Rincon a bira campeon di un forma relampago na 2018. Anto den Supercopa nos ta mira e coy sosode. Anto con nos con nos a dal e coy. Ora ke corner a presenta nos di. E momento di emoshon, e mas emoshonal, a yega. E momento kaminda ku Real por pone bo yora. Bo a drei henter e wega dilanti unu sero. Real ta bin empatá faltando mas o ménos un diesinku minüt pa wega kaba. I den e minütnan di deskuento, sinku minüt adishonal nan a buta eiden. Bo tin ku tene masha kidou mes ku e ekipo di Real. Segun mi ta di dos bia ku Uruguay, Raya por konfirmá e kos aki, ta di dos bia ku Uruguay ta ta kai vensí kontra un Real Rincon den e minütnan adishonal. Anto djamars e koe a sosodé di un forma relámpago atrobe. E kruse a bini e bala kai seke muchanan di Real Rincon. No, e tiru ta bin, no, e no ta bin, awor si e ta bin, até ayó, yoramentu. Esei ta e historia di nos futbòl sigur ora bo ta enfrentá ekipo di Real Rincon. Anto ayera den Stadion Antonio Trinidad e wega ta bai, e wega start bon serka e dos ekiponan, Estrellas i. E ekipo di Arriba Peru, cual ta e ekipo caminda nos ta miembro di dje, e wega ranca sali caminda tabata na e minuut 28 di wega, tabata e hungador Cesar Herrera di ekipo di Arriba Peru ta score un autogol pa manda Estrellas ariba uno sero. I despues na di 36 minuut di wega tabata Gideon Ortela ta score pa hasi e wega 2-0 riba ekipo di Arriba Peru. E wega sigui desaroyá, e wega sigui drei den di dos tempu ora ku Arriba Peru a sali bek ku nan plantel ku e mesun animo pa wak kiko nan por hasi den e score. Tabata na di 49 minuut di wega ku e hungador Bradley Richardson ta skor e gol pa kòrta ventaha. Aina e wega bira 2-1 pa ekipo di Estrellas i siguiendo den e wega sigui desaroyá ku kaminda 10 minuut despues tabata ta Gideon Ortela un bia mas na di 59 minuut ta score gol pa hasi e partido 3-1 na fabor di Estrellas. Wega sigui drei, e kos a sigui bai. I na di 78 minüt, ku ta nuebe minüt despues, diesnuebe minüt despues, tabata e hungador Leimil Garcia ku ta skor e gol pa kòrta ventaha un bia mas, hasi e partido 3-2 na fabor di Estrellas. Asina, Leimil Garcia aki segun mi ta e mucha homber ku nan ta yama Pero Loco. Huh? Ta Pero Loco, Pero Loco mi no? O no? Onde? Si? Abo ta na stadion, bo mira? Si? Ta Pero Loco no? A score gol di Ariba Peru. Leimil Garcia, segun mi. E ta parse mi, si mi no ta erra, e ta Pero Loco, Pero Loco, Pero Loco. Asina ei. Wega sigui drei omo, parti importante dje wega den parti final, ekipo di Ariba Peru ta hay un pinalti pa asina nan por a empata e partido. Nos amigo Siki Caucho a canta nos un saludo tambe pa Siki Caucho haciendo bon trabou, bon desaroyo den narracion. Esey nos tin cu mira un adelanto hopi grandi cerca Siki Caucho ora ke ta narra. Manera Ibis Rouse ta bisa, Reni wak bo caya! E men di Siki Koucho di mester tene kuenta ku Siki Koucho. Si, nos mester tene kuenta ku Siki Koucho. Si, e ta huntu ku Ricky Martinez tambe di e otro radio di How Radio. How Radio, un saludo pa Ricky Martinez tambe. Nan dos a hasi tremendo trabou ayera, sigur pa loke ta trata e parti di narashon, komentarista i sigur sigur. I nan a duna e bala na Bradley Richardson Pa Bradley bai cobra e penalti caminda por a empata e partido pa ekipo di Arriba Peru, pero el a bini manera semper nos conoce, Bradley a bini saca un fusil den man dje portero. Ta segun mi a tende si Kikoucho bisa bala el a yega pa e e e keeper ke bala e keeper ku e bala tene asina ariba Peru a perde su oportunidad di empata e partido esei ta nifica ku nan ta bai kas ku sero punto y asina tambe ya Estrella ta kue su prome tres puntonan tambe den e campeonato. Esei ta, awe tambe tin wega, awe ta interesante. Awe ta Candela den pipa kontra e Candelanan di Rincon, Flamingo, Atletico Flamingo di Tera Kòrá bisindario, Nicky Boko bisindario, Iron Rosario, Karel Domacassé, Max Cicilia, nan tur e ta bai enfrentá Alcy Anthony ku Edson Frans, hendenan di Rincon ku Helena nan aki nan tur ei. Vespo kontra Atletico Flamingo, nan dos ta bai topa otro awe den Stadion Antonio Treinidad, Trinidad, aya na Rincon Stadion Internashonal. Ora bon, entrada ta sinku dòler pa adulto i tres dòler pa 60 plus. I tambe pa e muchanan tambe, ora no bisa mucha, mi ta kere ta mucha boy di 12 aña ta paga $3. Esei ta kampeonato di futbòl di Boneiru. Awe tin wega, mañana tambe tin wega, mañana tambe tin un bon wega. Ta mañana tin Real Rincon? Si, mañana tin Real Rincon kontra Vitesse. Tremendo wega mañana tambe. Ke men tur e dianan aki tin un bon wega, awe nochi tin bon wega, anto nos ta ei, bos di Boneiru ta ei, no? No. Un ranká te final. Awasero a stroba ayera? No. El a purba si, pero nos kamaranan ta ei. Nan a mira e kamaranan di bos di Boneiru, awasero bisa no, lo nos wanta un ratu, si nos para ei a banda nan, nos keda pafó e stadion, anto pa laga bos di Boneiru hasi su trabou. Shownan interesante. Esei ta den futbòl aki na Boneiru, loke ka tuma lugá ayera. Nos a keda pa bai tuma kontakto ku Quincy di parti di e federashon di futbòl. E siman ki nan ta tin un reunion interesante di habri aña. Anto nos ta kere bai kòmbersá kuné wak kiko ta e plannan ku e. Si? Ta ayera nan ta tin reunion? No, siman pasá nan ta tin reunion. Siman pasá segun mi nan ta tin e reunion. Pero na mi ta wak ku mi por haña kontakto ku Quincy. Si bo ta skucha nos, keda pendiente. Mañan mi ta tuma kontakto ku Quincy, Quintin, Quinty, Quintin, Quincy no, Quintin, di Federashon di Beisbòl di, òf nos ta bai wak Sito. ku e otronan ku ta forma parti den e direktiva den e organisashon pa nos kombersá ku nan kon ta pará òf kiko nos por verwagt di beisbòl tantu di Pony League, Little League, Double A, tambe sòftbòl. Kon nos ta bai mira kiko ta tur e planesnan ku tin e aña aki pa loke ta trata e parti ei. Tambe nos a kombersá, bo sa ta kòrda na stadion nos a kombersá ku Luti over di e parti di Boneiru a pidi pa bira sede tambe di Kopa òf Caribbean Club Championship. Anto nan ta pendiente pa wak si e lo kristalisá algu grandi, si e logra kristalisá aki na Boneiru, pasobra e ta bai marka historia ku por lo ménos bo por konta ku un 20, por lo ménos un 20 ekipo di futbòl ku lo ta na Boneiru pa hunga si Boneiru bira sede di e torneo di Caribbean Club Shit. Nos tur tene mannan huntu. A pidi pensa positivo pa algu asina aki bin Boneiru pasobra e ta habri espasio tambe ku kisas e e nos por stadion di playa tambe por hala un rosea grandi pasobra e ta kuminsá mira ku lo tin kosnan por sosodé den nos stadion na playa. Entre tanto nos ta sigui ku nos informashonnan nos ta mira ey papiando di beisbòl. Papiando di beisbòl, nos tin ku ku un di e torneo profeshonal di beisbòl di Kòrsou tambe ta bai ranka sali. Anto si ku nos ta awe e torneo ei ta bai ranka sali na Kòrsou, torneo profeshonal no. E kampion di e torneo aki ta bai hunga den Serie del Caribe tambe, si mi no ta erá. Ku ta asina, awe pa mas o ménos ocho or di anochi den stadion Tio Daou Ballpark lo ta e promé wega di e torneo profeshonal di beisbòl ku lo tuma lugá na Kòrsou, ora ku Curaçao Suns topa ku Willemstad Canon. Huntu ku nan tin tambe Curaçao Goats ku lo ta den akshon mañan. Esaki lo bai ta e di dos edishon di e torneo profeshonal di beisbòl ku ta keda organisá na Kòrsou. Den e promé edishon di e torneo Curaçao Suns a titulá kampion. E kampeonato ta sigui mañan ku e partido entre Goats i Suns miéntras ku e último wega di e round robin lo ta djasabra ora ku Goats enfrentá Canons. Canons. Ambos partido tambe lo ta ocho or di anochi den stadion of mihó bisa den ballpark, Tio Daou Ballpark. E dos ekiponan ku keda na e promé i di dos puesto ta pasa pa e final djadumingu pa shete or di anochi i ekiponan kampion di e torneo, ekipo kampion di e torneo aki lo gana e derecho pa representá Kòrsou su nòmber durante Serie de las America fin di luna aki. Kermen, manera nos a bisa, nos a bisa Serie del Caribe, pero nan a kambia nòmber pa Serie de las America. Segun mi ta tuma lugá na Mexico tambe e bia aki. Interesante ta ku Kenley Jansen, E pitcher famoso di Grandes Liga Kenley Jansen lo ta ku Curaçao Suns. Akinan tambe nos por check ku Boneiru tambe por traha un team profeshonal no di beisbòl sa den futuro anto hunga den e liga profeshonal na Kòrsou. Hombre forma parti di e liga profeshonal na Kòrsou i nana anto Asina e wak chèns ei un manera pa Boneiru tambe partisipá den, si nan bira kampion pa representá Kòrsou Boneiru den las Serie de las America. Esei ta hopi interesante. Otro informashon, laga bisa ke tu bai riba e parti di Salon di Fama, Andruw Jones ta para awor na 73.8%, serka serka di yega, segun mi ta kuantu por shento tin ku yega pa yega pa ta den den kos asi, pa e drenta Salon di Fama, 75.9 e mester yega, el awor ke ta para na 73.8% pa asina e por ta. E ta serka di yega e sifra di 75.9 pa asina e por ta den e drenta Salon di Fama aya na Merka. Nana Lourdes Cecilia ta keda bringa pa su Salon di Fama na Boneiru. Nos ta keda pendiente pa e parti ei. Di e parti di beisbòl nos ta sigui dos yu di Kòrsou lo ta parti di e serie históriko na Medio Oriente. Esaki tambe ta mustra algu interesante ta ku Baseball United, e promé liga profeshonal di beisbòl di Medio Oriente i Sur di Asia, ayera a anunsiá E seri na promé evento pa aña 2025. Esaki lo ta un seri di tres partido entre Arabia Wolf ku ta establesé na Dubai i Mid East Falcons ku ta di Abu Dhabi. Esaki lo bai ta e promé biaha ku ekiponan di Baseball United lo topa otro. Miéntras e momento aki lo marka tambe historia pa beisbòl den Medio Oriente. Esaki mirando ku ta promé biaha ekiponan profeshonal di beisbòl lo kompetí den Medio Oriente. Lo bai tin dos yu di Kòrsou ku lo forma parti di e momento históriko aki pa e region. Ta trata aki di Didi Gregorio i tambe Jair Jurgens ku ta forma parti di Arabia Wolf. Didi i Jair ta entre e peloteronan di Kòrsou ku tabata tei for di inisio di Beisbòl United. Andrelton Simmons tambe ta den e un ekipo di Baseball United i e shortstop di Kòrsou ta forma parti di Mumbai Cobras, tambe ta parti di Baseball United. Ke men di den Medio Oriente tambe nan a kuminsá ku beisbòl profeshonal longo. Hopi bon. Siguiendo den parti di deporte, nos wak tambe, amo basketball tambe ta drei bon amo. Basketball ta drei bon. Djis ki rato nos a wak un chance tuma contacto cu Ryan wak e ta cu e telefon ke la prome ke sai pronto recuperacion pa Ryan no. Su culpa mester a drecha. Ryan nos a sinti su falta na na Rincon anto nos a comprende ke ta sufri den kebrante di salud ey anto Esei por tabata presente pero for di den tribune e coach su muchanan di Uruguay Titans. Asina ta. Hornets ta deal Richards pa Suns a cambio di Okogie. Esei ki rato Ryan mes ta splica bosan e parti ei. Wak kico mas nos tin cu nos a compila biniendo bek. Ya den futbol Cristiano Ronaldo ta extende su estadia den Al Nassr aya na Arabia Saudita. Awor dikon bo ta kere Boris? E ta keda Arabia Saudita aya nan pasobra awor e ta e ta den su drive. E e ta den su ko. Hopi bia ora bo kambia di ekipo bo sali fe djei bai un otro ekipo òf un otro liga òf un otro pais bai hunga bala ta e ta tuma bo un tiki tempu pa bo adaptá i pa bo pasobra tin bia bo perform ta baha un ratu. Anto bo tin ku bolbe bai krese. Anto p'e edat ku e tin aki, ta mion e ke di nan, pasobra e ta na un level kaba, e tin un bista riba e kampionato kon e ta drei, fanatikonan ta ta anim'é e por sigui, anto asina e por kana yega tòg e parti pa bai mundial ku Portugal na edat haltu ku e tin awor aki e por keda den e parti ayanan. Na to pa colmo, e ekipo di Al Nassr di Arabia Saudita tin bista tambe riba un hungador tambe cu a yega e hunga den pasado cu Cristiano Ronaldo den ekipo di Real Madrid. Aki ta trata di Casemiro. Casemiro tambe nan tin bista riba dje pa bai Al Nassr. Casemiro si ta un tiki mas hoben ku Cristiano Ronaldo i Casemiro masha rato nos no ta tende ta den Manchester United i masha tempu nos no tende masha di dje. E ta moviendo si e ta hañando su weganan den Manchester United pa e hunga. I awor aki e tambe nan tin bista riba dje pa bai ekipo di Al Nassr aya na Arabia Saudita. Caminda Neymar tambe ta, pero Neymar a bai aya na, bo no ta tende nada di Neymar, lesion so. Den tennis nos tin cu Djokovic ta supera e record impresionante di Federer. Nos ban wak cua ta e record cu Federer ta tin cu Djokovic ta supera. Novak Djokovic a clasifica ayera pa e di tres buelta di e famoso Australia Open, e torneo Grand Slam di tennis cu el a gana na dies ocasion. E legendario tenista servio di Servia tabata demasiado fuerte pa e tenista portugues Jaime Faria, Faria. Den di dos buelta y a gana den cuater set cu parcialnan seis un, seis shete, seis tres y tambe seis dos. Ayera Novak Djokovic, posiciona como number shete na Melbourne, a logra un hazaña historico ora el a hunga su di 430 wega individual den e torneo di Grand Slam. Cu esaki e ta doño absoluto awor di e record. E ta supera e legendario suizo Roger Federer cu a yega na un total di 429 wega hunga individual di tennis. Djokovic di 37 aña tabatin mester di exactamente 3 ora pa e por a gana di y clasifica Farea pa e clasifica. Su siguiente contrincante den e di tres buelta di Australia Open ta e checo Tomas Machac. Carlos Alcaraz ta avansa. Carlos Alcaraz tambe a clasifica facil pa e siguiente buelta. Esey ta Djokovic, Jonan. Novak Djokovic di 37 aña buta un record di weganan cu el a hunga aya na Australian Open. Manera nan a bisa, 430 wega. Ta algo serio, no? Otro informacion cu nos por comparti cu nos hendenan ta tambe cu nos ta bay wak, nos ta tuma contacto cu Ryan Marta. Nos ta bay wak, nos por haña Ryan Marta pa asina nos laga nos check cu nos por haña Ryan Marta via di nos liñanan aki den nan. Mi ta manda e numero pa bo di Ryan. Nos tuma contacto cu Ryan pa nos wak con e desaroyo den basketball tambe ta, no? E desaroyo den basketball aya na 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 Merca. Nos ta bay wak check con ta cu esey door di haci un yamada na Ryan Marta. Nos ta bay manda esaki pa Ryan pa nos amigo Boris. Nos wak na Ryan Marta su numero di telefon a bay. Hasta den nos telefon Ryan ta kore bay. Tur kaminda Ryan ta kore bay ta. Nos wak Ryan Marta. No, ok. Bon. Nos check dal un call pa mi pa nos kombersa ku Ryan over di NBA. NBA tambe interesante e dianan aki. Den NBA ta tin kantidat di wega ku tuma lugá ayera i nos ta purbando na haña kontakto ku Ryan pa nos kombersá ku Ryan riba e parti aki. Nos a haña tambe di parti di FFB un el e standing di e weganan di e weganan di FFB i tambe kambionan ku tin den kada ekipo tambe boletin ofisial. Nos wak mientras tanto nos ta wardando Ryan. Nos tin Ryan? Nos tin Ryan. Ryan saludo felis felis atardi. Si un felis atardi Renny un felis atardi na nos radio oyentesnan di Voz di Boneiru fiel oyentesnan bo mes sa nos no ta pretende di ta number un nos no ta pretende di ta number dos nos no ta pretende di ta number tres tampoco nos ta nos mes. Korekto. Ryan, basketball, manera mi a bisa bo, lo mi keda durante aña lo mi keda contact bo pa e weganan di basketball na Merca NBA. Konta nos, kon a bai ku e weganan den durante di e e siman? So siman pasá mi a haña kontakto ku bo. Kon e Bon, desaroyonan ta? si, no, mi ta kere tende e, mi ta shen un bek mi ta bai dòkter, pero esei ta algu otro. Lokual ku ta sumamente e. E locual cu ta pasando den basketball na Merca awor aki, Renny, na e momentonan aki e, laat me, nan ta dici viewers, e hendenan cu ta wak basketball na Merca a cuminsa bandona basketball y basketball a yega na e hendenan cu ta wak basketball na e lowest rating di cu nan ta bezig ta wak basketball den e ultimo tres añanan. Y esaki tin hopi di haber cu con e ekiponan a cambia nan sistema di wega. Bo ta ña bo ku un, mi ta bisa bo e guy ku ta un game changer ta Stephen Curry. Stephen Curry di Golden State Warriors a bini, e guy ku a bira e miyon three point shooter ku NBA a yega konosé den historia. Huntu ku esaki tambe el a gana un popularidat tremendo. Lokual ku e afekto di esaki ta awor aki. Ku mayoria hungador ta stòp di hunga e basketbòl agresivo di ataká e rim manera nos ta bisa i bai pa punto. Anto nan tur ta bai purba e three point three pointer kaminda bo ta mira tin bia ke goki ta dal den bòrchi òf tin bia no ta mishi ku bòrchi ni ring mes. NBA na e momentunan aki ta bezig ta hasi un evaluashon pa bai hala e three point line un tiki mas atras. Ke men, esakinan ta e susesonan ku ta sosodiendo den basketbòl en general, meskos ku na Boneiru nos tin hopi bia ku dirigentenan ta buska modo di kambia kosnan pa asina ke sea atraktivo. Esei ta lokual ku ta sosodiendo den basketbòl. Ora nos ta yega na weganan Renny, awe nochi, si bo ta fanátiko di basketbòl, si òf nò, awe nochi bo ta ñabu eigenlik e final, manera lo bo bisa, entre Eastern Conference ku Western Conference. So bo ta ñapu ku awe nochi tin e number unnan di West ku ta Oklahoma City Thunder ku ta bai topa awe nochi e number unnan di East ku ta Cleveland Cavaliers. Ora bo wak e Cleveland Cavaliers ta net un punto mas haltu ku eigenlijk Oklahoma City Thunder ku nan den overall nan ta e number un team awor aki di Merka. I awe nochi nan ta bai topa despues di ku siman pasá nan a topa kaba i e ekipo di Cleveland Cavaliers a sali di porta grandi. Kimen esei sigur sigur awe nochi ta bai bira un tremendo wega i lokual ku bo ta mira den stands bo ta haña bo ku ekiponan manera Miami Heat, ekiponan manera Warriors, ekiponan manera Lakers ku ta ekiponan grandi ta pèrdè nan puesto i ta sigui ba den e ranking. Naturalmente ke tu bai bo ta ña bo ku un team manera Miami ta nan di nuebe luga den su Eastern Conference ku ta pone pa bai hunga playoff. E ekipo di Warriors ku sorpresa ta para na di dies luga ku ta si nan bai diesun nan no ta hunga playoff pero nan ta para ke tu bai awor aki nan baha bai dies ku ta pone ku pinda nan ta den play in manera nos ta yam'e. Weganan di basket lo sigui te ku aprel prome ku playoff kuminsá. Te men, awor aki bo ta mira ku hopi ekipo, vooral den e rango di puestonan shete te ku dies, ta hopi serka di otro. Te men, ta bai tin sorpresanan, ta bai tin ekiponan grandi ku hungadónan ku fama, nòmber, ku kisas lo tin ku keda for wòki for di aña di playoff i bai prepará pa otro aña. E trading deadline tambe ta serando i naturalmente e trade ku tur hende ta wardando i papiando di dje na e momentonan aki na Merka, e training di e train di e superstar Jimmy Butler di ekipo di Miami. Antombra einan nan ta bezig ta wak ainda wardando kiko ta bai sosode pa ku e trade ei. Esaki ta e notisianan ku mi por duna bo ku ta hot awor aki den basketbal di kua esun di mas hot naturalmente ta e echo ku nan ta bezig konsiderando hala e three point line un tiki mas atras. Ok. Ryan mi ta yama bo danki mesora tambe pa e informashon ku bo a komparti ku nos. Nos lo bin bek den otro siman pa wak kon e desaroyonan lo a sigui den NBA. Konta nos un tiki di e wega, Uruguay, bo a sinta wak na kas Uruguay e final di Supercopa. Sí, no, mi ta kere, ami ta sumamente orguyoso, naturalmente Renny, mi tin ku bisa esaki, mi ta keda sin bis'é, di e muchanan, laat mi bisa bo e kos manera ke ta, di e muchanan ku ta riba tereno, pasobra despues, na despues ku dies minuut ku Jermaine Winster a haña e lekshon ku eigenlijk esaki ta un di e hungadónan ku eksperensia ku nos tin pa join e hóbennan aki. Uruguay su ekipo a kambia di pa dies hungadó di dieshete aña bai abou huntu ku Pedro di 35 aña. Ora bo wak e dies hungadó riba tereno di dieshete aña bai abou dunando un bataya kontra e kampion, seis aña kampionnan di Real Rincon. Ami tin tur rèspèt pa Real pasobra bo tin ku duna Real e rèspèt ku nan tin merese. Pero e manera ku Uruguay a bin ta lucha i a bringa eindelijk te final, si bo bai wak e bon Renny, dis bai wak tur e weganan di Uruguay, golnan marká di ATC, free kick, golnan marká pa Mekesei, corner, i si bo wak bon tambe ekipo di Real Rincon ta tin dos gol marká di kua un free kick, un di nota, un ku ta corner. Locual cu si ta simi doló, te awor aki i ta haci un adorno doló atrobe. Tin cierto cosnan cu bo no tin influencia riba dje, pero bo mester papia pasobra e cosnan aki mester wordo mehora. Na dado momento ora e prome gol di Real a cay, e free kick, re, o na momento bo ta papia di un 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 quick play, kimen un wega cu ora referee fluit y e resumi mes ora. E hungadó no tin ku warda rèfri flùit pa e wega kontinuá. Na momentu para ketu i ta bai traha barera i segondas na pasa e ora no ta bira un continuous play mas. Esei ta nifiká ku rèfri mester flùit pa e wega por kontinuá. Tin nan mi ta lag'é ke men hende nan mes por bai saka e konklushon pa nan mes. Ok. Bon. Danki Ryan. Thank you. Bo tin mas ku bisa? No, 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 esei ta tur. Bo mesa. Bo mesa beterskap Ryan. Mi ta wak leki futbòl awe. Konta, ke me awe nochi bon ta ei? No, mi ta kere mi a pone pa mi mes, mi ta sosega awe bièrnè, mi ta kere djadumingu e wega di Uruguay kontra Young Boys, mi ta kere mi ta spera ku mi ta sufisiente. Souiso awe ora mi bai dòkter mi ta wak kiko e vervolg ta bai ta. Ok, beterskap Ryan, nos ta tene di pronto rekuperashon, nos bisa na papiamentu. Sí, ne, esei ta Ryan, nos a kombersá kuné tambe riba e parti di NBA, un hende ku ta sigui NBA basketbòl na Merka hopi djaserka, anto nos sa ku tin hopi fanátikonan di basketbòl na Boneiru ku tambe ta sigui e weganan di NBA. Un saludo pa Son, el perro caliente. Son Chirino. Nos a sigui a ultimo minuutnan ku nos tin pa kompartí ku bosnan. Nos a haña henter lista kon e parti di FFB ta, komunikadonan ku ofisiel orkannan ka sali ku tur eseinan. Nos tin Vespo a atkerí e hungador Jonathan Todey den nan plantel, e parti di senior. Kategoria di senior, bo tin tambe e Vitesse ta haña Sigrel Burnetton. Sigrel Burnett ta pasa di Estrella e su ex ekipo Estrella pa forma parti di senior di Vitesse. Esei ta Sigrel Burnett. Tambe nos tin kombersá ku Sigrel over di beach tennis tambe. Kon ta e plannan pa e aña aki. Nos tin di Young Boys tambe a adkerí for di Juventus. Nan haña e hungador ku ta Michel Amers, Michael Amers, ta pasa di SV Juventus pa e ekipo di Young Boys. Esei ta e loke ku nos ta mira akinan. Tambe nos haña lista di tur e hungadornan ku tin karchi hel. Nos ta pasa riba nan durante di siman of mañan den nos programa. Nos a haña tambe e top scorer di campeonato na e momentonan aki ta di e hungador di Real Rincon. Ken boso ta kere ta e top scorer di e momentonan aki? Ta comodamente riba e tabla di goleador cu ocho gol riba su nomber. Nos ta papia netamente di Fabio Hirek di Real Rincon. Bo tin Roel Frans tambe ta di Real Rincon, e tin kuater gol riba su nomber. Jurek Zainpal di Atletico Flamingo tambe tin kuater gol riba su nomber. Jonathan Libiana di Real Rincon tin tres. I bo ta mira Jermaine Winster tambe. No, prome ku Jermaine tambe, huntu ku Arton Cecilia un kandidato hungador ku tres gol aki. Bo tin Arton Cecilia tin tres gol riba su nomber, Jermaine Winster di Uruguay tin tres gol riba su nomber, Gloriandre Ajax Anthony di Vitesse tambe tin tres gol riba su nomber i Christopher Papa Isenia Tambe tin tres gol riba su nomber. Esei ta e hungadornan mas ariba riba e tabla di goleador cu ta comanda e tabla na e momentonan aki. Fabio Hire gleu riba nan tur e cu ocho gol riba su nomber. Esei nos por nota. E standing na e momentonan aki mi no sa cu nan lo tin cu update pasobra Real Rincon tin tres wega hunga, tres gana. Nos no por contesta nos yamada awor aki, yamada, nos no por contesta awor por tin yama nos den studio. Tres wega hunga, tres wega gana, nan ta comodamente cu binti, cu nuebe punto. Sigui tambe pa ekipo di Uruguay, tambe tin tres gana, nan tambe tin nuebe punto. Sigui pa ekipo di Atletico Flamingo, kinan tambe tin tres wega hunga, tres gana. Sero pèrdí nuebe punto, sigui pa Vitesse ku tin tres wega hungá, dos ganá, un empatá, nan tin shete punto i Vespo tin dos hungá, un ganá, un empatá, nan tin kuater punto. Esei ta e tabla, sigui pa ekipo di Arriba Peru ku tin tres punto, pero aki nan mi ta kere tin algu ku no ta kuadra. Paso Arriba Peru tin tres wega hunga, un ganá, un empatá, un pèrdí, pero nan ta indiká ku e tin tres punto. Segun mi Arriba Peru no a empatá den e kampionato aki. Nan a lo brua, pasobra ayer e no a empatá, el a pèrdè ayera. Esei nan lo tin ku wak e tabla kita kiko. Independiente tin kuater wega hunga, un ganá tres pèrdí, nan tin tres punto, sigui pa ATC kuater wega hunga, un ganá i sero empatá, tres pèrdí. Ke men di ta nèt e wega ku ATC a gana kinan na kema. Ibi, ATC nan a dun'el e tres punto di e wega. E wega ku nan a gana ariba Peru, Nan a dun'é tres punto. Ke men di, mi ta kere Ibi no mester yama mas pa e parti ei, pasobra ATC a haña su tres puntonan den e wega ei. Juventus, Juventus, Juventus tin dos wega hungá, sero ganá, un empatá, un pèrdí, un punto. I Young Boys ku tres wega hungá, sero ganá, un empatá, dos pèrdí, nan tambe tin un punto. Estrella den bom, anto kinana e no ta cuadra, paso Estrella gana ayera, Estrella tres wega hunga, un gana, cero perdi, dos, cero empata, dos perdi, nan tambe tin tres punto na e momentonan aki, me mester haci algun ahuste riba e tabla di e standing pa loke ta trata Federacion di Futbol di Boneiru. Tabata tin un. Petishon a bai di parti di SV Young Boys pa nan hasi petishon ate e e koko nan aki tende bo. Young Boys a hasi petishon di permit pa studiante pa nan miembro Gilbramar Alberto nase na un di oktober aña 2000 ke men di un studiante pa bin un bala pa Young Boys. Esaki ta trece den e comunicado aki. Tambe Young Boys a entama un protesta den e partido di djaweps cu nan a enfrenta Atletico Flamingo. Nan a protesta e mucha homber e hungador di Flamingo cu ta Gerritson Crane. E comision di protesta a trata e caso rapidamente y no ta duna SV Young Boys razon den e caso. Esei ta e informashonnan ku nos ta tin pa duna bo awe. Mañana nos ta ei bèk pa duna bo mas. Awe nochi tin futbòl! Atletico, Atletico, Atletico Flamingo kandela den pipa! E muchanan di Nicky Boko, Tera Korana ei ta bai enfrentá Vespo awe nochi. Wou ku ta den Stadion Antonio Trinidad i naturalmente bai ku bo radio, bai ku telefòn, bai ku televishon, bai ku tur kos pasobra e live streaming di Bos di Boneiru Ta cayente. Un ranca te final. Te mañan cu Dios ke. Special Security Service Boneiro pa Tur bo asuntunan di alarma di parti di seguridat, bo tin ku tuma kontakto ku Special Security Services di Benito Dirks. Kaminda bo sa ku Benito Dirks na kabes, nada un por bai robes. Sin kuenta di ladron ki ladron ya, pasobra ta mesora hendenan di Special Security tei na bo por di kas, na bo por di negoshi, unda parti kualke evento tambe ku bo hasi apelashon na Special Security. Nan ta kla pa duna bo nan servisio, anto ku hendenan bon di train i tambe bon kapasitá. Benito Ders na kabes, nada no por bai robes. Un saludo pa Robby di Rocar, Robichi Cruz di Rocargo Services, tambe pa karganan, pa buska bo karga, pa hiba karga, bo tin ku tuma kontakto ku Rocargo Services. Nan ta duna bo un servisio tremendo, ku di kuenta e karga ta yega lat. Carga no a yega of nada nada. Haci uso di Rocargo Services, claro, sigur bo carganan ta sigura. Ambe Obersi, Obersi, cu na Obersi bo por saca copia, esaki ta Obersi Group no, Obersi Group, bo por saca copia. Bo por bo por hasi tur bo detayesnan, mapa, print bo mapanan, mapa grandi, mapa chikitu di edifisio, di kas, proyekto, tur eseinan, henter un kantidat di servisio Obersi Group tin pa duna bo. Nan ta di ser pegá ku nos aki, keda pendiente pasobra nos ta bezig ku nan propaganda. Nan propaganda ta bini ne a chinká den otro ku number di telefòn, ku adrès, ku tur kos. Esei ta Special Security, Rocargo Services i tambe Obersi. Punta Blanco Chicken Farm tin galiña krioyo krioyo na benta pa solamente tres dòler òf dies dòler pa tres galiña. Dies dòler pa tres galiña. E oferta aki no Ta fe aña pasá e kos aki ta drei, ta pasó ta hopi galiña tin, ta keda e galiñanan aki ta keda brui, galiña krioyo, tur ta keda brui, anto pa asina alimentá e pueblo di Boneiru i manteniendo tambe e preis fásil òf kómodo pa tur hende por kumpra. Tres galiña pa dies dòler so. Bo ta yama na Punta Blanku Chicken Fran shete shete shete, sinkuenta diesdos, drenta den bo outo, kore bai pariba mesora na Punta Blanku number nobenta. Nan ta abri for di djaluna te ku djadumingu di dies or di mainta pa diesdos or di merdia, di dos or di atardi tambe pa mitar di kuater di atardi. Segun ku bo ta bai pariba, bo ta tende e galiñanan ta kanta kokokokokokokok. Kokokokokokokokotek! Anto ya banda bo ta tende gainan ta grita, Kokoyoko! Kumpra gainan tambe, pasobra bo tira nan den weya, nan tambe ta bira galiña, galiña. Anto nos tin tambe huntu ku nos Omira. Nos wak ke Omira tin pa ofresé awe. Omira awe tin, ki? E e. Cabrito stobá shonan, cabrito stobá, tremendo e cabrito i ta, kere mi, mi ta bisa bosan, nan tin concomber stobá, e e, pasta alfredo, pasta alfredo di galiña, pasta alfredo di cabaron, esta doshi, anto e famoso sopi di cabrito, na Omira bo ta haña tur esakinan cerca Omar, aya na Omira, nan ta wordo serbi cu sea aros moro, aros. Aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi, bèrdura erebé òf salada bèrdè bo ta haña e kumindanan ki sirbí. Kome na Omira, kere mi shona ora bo kome na Omira no wak bo kara den spil e siguiente dia, bo kara ta bira mas yòn. Peters.